Að sjálfsögðu erum við hérna göttustráka með ykkur og það fitnesssport. Fitnesssport fyrir fólk eins og þig. Búin að vera með ykkur frá byrjun. Já, það 50% af með kóðinu göttustrákar. Svo getur alltaf mætt upp í búðuna og sagt bara göttu. Stemningin með ólíkindum. Já, hún getur verið rosaleg sko. Það Lions Main. Sérstaklega þegar Svava ekki í búðinni sko, þá blasta strákurinn hátt sko. Þeir það gera það. Reif í gangi það. Ég fundi fyrir því. Já. Þú sagði Lions Main, Valve, Electrolyte drikkinir, Blue Raspberry, hann off the hook. Hydroxycut, hardcore, vinsælst af brennsluefni í heiminum. Akkurat. Herri svora sjálfsögðu á Waterclouds. Hvar farið Waterclouds? Hvar farið það? Þú farið á beautybarnum í kringlunni. Já, og beautybarn.is. Og það líka eitt fallegasti klippari landsins að vinna þar. Hann heitir Fannar. Fannar, kóngurinn. Já. Svo það sjálfsögðu, það jeppa pakkin þar. Það Reaper Hair Butter, The Dude and Hair Body Wash og sko, ekki gleyma því Fever 5 Pomade gelið það gelið nei, það gelið ég verð að vera ósammála, það Hardstyle Hair Wax Hardstyle Hair Wax okay, og svo það Beard Tonic og Beard Oil Lubricant fyrir svona skegg pésan sem mig með alvöru rót, alvöru íslenska kallmenn trillbilding sem Waterclouds komið með og eru allar helstu hárgrísustofu landsins að tróðfyllasta Waterclouds sem ekki fyrir það nei. Herðu, eigadýr Lóðbolti þinn Hvar á ég að byrja? Veistu hver lóðbolti dagsins er? Nei Það þú vinur minn Aha, ég, Já, okay. litli kúri bánksin minn Og það 50% afsláttur þar líka Henda bara ægrum bananabombin í lubban og kallinum Já, verð ekki verið það, ég myndi naga það allavega eftir það Já. Ægrum háræða feldavörunar Máttu hvað betra þegar lóðgerpið kemur labbatið til þín Og angat af bananabombi sjampónu frá eðir Það ekkert betra 50% afsláttur frí heimsendingar eða kaupir yfir 10.000. Já, yfir 10.000. Þá var þetta bara Ég fann að þekki þessi slógan. Já, og það náttúrulega Sportsman's Pride fóðurrið. Það vinsælasta fóðurrið og það ódýrast hjá Eyjadýr. Bylting á klæganum. Herðu, það alltaf leikir. Þú veist, það fótbolti alla daga. Það Gatein Sportbar í Garðabæ. Það fótbolti, bjór og guggur. Gatein Sportbar. Og breyta kannski einum dali tvo. Já, hver veit? Ég veit það ekki. Kíkið þangað. Með íspinnunum. Já. Og svo það bara sjálfsög sko mennin sem að bjarga minni geðheilsu. Já. Það OCBD. Já. Nei, sko, rakakremið, það í ruglinu og ég nota 30% spektrum og þú getur farið á rosebd.is og nota afsláttinn, götustrákar, þá verður 50% af og hvað segir fólk um þessa vörur? Herru, Birkir Örn Kristjánsson, hann segir hérna Ég keypti hjá okkur full spektrum 30% olíuna til að bæta svefnin og var ekki með neina væntingar til hennar í byrjun Í dag, eftir 2 mánaða notkun, finn ég mikinn mun á svefninum Ég var ofta vakna á nóttunni En eftir 2-3 vikna notkun og 30 ropa fyrir svefn ég að sofna og vakna síðan þegar ég á að vakna. Ég mun klárlega halda áfram að taka olíuna og fyrir að panta mér næsta glas hjá ykkur. Takk fyrir frábæra vöru sem stendur heldur betur fyrir sínu. Já. Ég nota mýktina undir ylina. Herra, þetta var reynda frá Katrínu. Ég las svo vart við. Ok, Katrín, sjáttu á Katrín. Það ekkert ves. En kíkja á rosebd.is og veist, reynið að þykja væntum sjálfum Já, ykkur. Og það einmitt kóðan gótu strókar. Og þessar vörur eru fyrir allan aldur. Herru, ég líka með þurrka olbónum og ég búin að nota þannig mýkt kremið. Já, þú ert eiginlega með sandpapir olbónum. Já, þetta eiginlega lýi hvað þetta virkar. Já, þetta ótrúlegt. Og svona alvöru græðing í þessu kremi. Já. Kött! Ma! Þannig. Já, einmitt það snjált. Já. Hjartalega velkomin. Já, velkomin. Takk fyrir að koma til okkar. Bara kæra það ekki, mikið gaman að koma til ykkur. Já, Já, það er maðurinn. Sveitastrákurinn frá Ægisíði Rangárþingi. Rangárþingi? Rangárþingi, já. Ég rétt hjá Hellu. Ég frá Sveitabæ sem heitir Ægisíða, sem rétt hjá Þorpinu Hella. Ok, þannig við erum báðið svona sveitakörrar. Já. Ok, ég skæin, sko. Já, ok, já. Það svona sveit, borg, bær, sko. Ég vil stilla mér að inn í sveitina. Já, ekkur... Já, eitthvað var að segja það að ég væri nú raunni eini fósitaframbjóðundin af þessum fjölmörgum sem væri utan að landi. Já, var það? Já, svo var mér sagt, ég ætla ekki að selja dýrar en ég kefti það, en það hefur nokkur að segja þetta. Já, er hitt allt bara í 101 bara, já, í latið með trefið? Bara kvósin held ég, bara kvósin. Já, en hvað þið gengur? Búin nóg að gera á kallinum? Já, heldur betur, sko, okkur finnst bara ganga rosalega vel. Já. Við erum bara búin að vera, bara túra landi núna, bara á 4. viku. Við erum búin að fara á flest alla staði, þessum staði sem eftir eru, það Vestmanneyjar, Vestmanneyjar og Snæfellsnesið, annars erum búin að fara mjög víð að halda hátt í 30 opna fundi, fara á fullt af skólum, stofnunum og fyrirtækjum. Já. Hvernig að vera túra, eru þið bara með einhver svona rock and roll, bara tourbus?
Ég svona hérubíl. Það er hérubíl, sko, ekki alveg, sko, en við erum á húsbíl. Já, sem stendur á svona Baldur og Felix mertur, sko. Gistið á þeim eða? Já, það kemur fyrir líka, já, og svo eru við, sko, við Felix sem við verum að ferðinni á Sandónum Bjarka, ljósmyndara, og Alessandru sem kemur á svona samfélagsmiðla efninu. Við erum fjögur á ferðalagi, svona oftast nær. Þannig að það búir bara einstaklega gaman og sko, já, ég náttúrulega þekki ágætlega landsbyðina því ég með annan fótinn alltaf austur í sveit, já. En þetta er mjög skemmtilegt og frólegt. Margt aðtilsvert, ég var að segja það í gærkvöldi af því við vorum með svona hinsegin gleði kostningamiðstöðunni hjá okkur. Hinsegin gleði komum sko yfir 200 manns, rosastuð. Eitt það sem ég þykir eiginlega allra vænstum er allt hinsegin fólki sem er að koma fundina okkur út á land. Hvar sem við komum, þá er hinsegin fólk að koma, taka okkur tali og ræða hinsegin málefni og bara öll önnum málefni. Og svo sérstaklega þykir mér væntum eru foreldrarnir sem eru að koma með hinsegin ungmennin. Krakka sem ekki eins og hann á kostningaldur, en þau koma til þess að hlusta okkur kallhalda framboðsræðu og eru ekki komið kostningaldur. En ég heldur sér að koma vegna þess, þau upplifa kannski í þeirra bæ sér núna kannski örlíti hinsegin rými á þessum framboðsfundi. Mér þykir sérstaklega væntum þetta. Að það sé þá, hvað meinar með því? Að það sé þá bara, hvernig að ég orða það? Að sé að það leiti frekar til þín út af þú er þá samkynnur. Já, ég er að ávarpa mikilvægi þess, sko, að við njótum öll grundvallar mannréttinda og að samkynhneigðir og hinsegin fólk eigi bara stíga fram og við erum ekki lengur að láta skipa okkur í aftasta bekkin í sporvagninu og ekki að standa upp þegar annað forustu fólk ætlast til þess að við stöndum upp. Við erum ekki lengur bara verið til sýnis í partíum fyrirmennana. Var það erfitt fyrir þig og sínum tíma að koma út úr skápnum? Já, það var það. Ég kom sent út úr skápnum 28 ára, náttúrulega allt öðrum samfélags aðstæðum. Akkurat. Og já, það tók virkilega á, sko. Þá var ég sambúð með konu og við áttum orðið bara dásanlega dóttur. En það var ekki bara annað að gera heldur en að vera maður sjálfur. Nákvæmlega. Og við fluttumst, eftir nám hérna í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, að fluttumst við til Bretlands, þannig að ég fór í sko meistar og doktorsnám í stjórnmálafræði og komandi í háskóla þar, þá allt í hérna bara sámaði bara fullt af öðrum nemundum og kennurum sem voru bara samkynneiður og það bara skipti engu máli. Já. Getur þú séð til dæmis, ef ég verið samkynneiður, myndur þú sjá einhver svona hint á mér eða? Það er nú svona allir bara gangur á því, sko. Það er nú eitthvað svona smá tenging, sko. Maður sér það oft á tíðum, sko. Svona eitthvað svona tenging, skilur. Ég veit ekki hvað það er. Nei. Ég sé ekki að sé yfirnáttúrulegt. Nei. En það er eitthvað svona tenging sem maður skynjar. En maður finnur það með sjálfur náttúrulega bara, þú veist. Ég er náttúrulega, sko, þegar ég horfa stundum að gaura og hugsa ég. Ég veit hvað, þú veist, þessi hefur verið að móki í nefið á sér eða eitthvað fatur, sko, en núna að netru. Ég finn eins og ég sjái svona stundum í fólki. Já. Fattur við? Ég alveg átta mig á því sama, séð það sama. Og burs ég frá því einmitt hvort að menn séu, sko, og konur ennþá inn í skápnum eða ekki. Það er eitthvað svona tengi einhver sem að skynjar, og þá er það kannski stundum að skynjar ákveð óryggi. Já. Skiljið þið bara grundvelli, það skilur þið feimni, eitthvað svoleiðis sem maður átt að sjá, alltaf þetta gæti verið ástæðan. Hann sé ekki alveg komin út úr skápnum eða eitthvað svoleiðis, skiljið þið. Hvernig er eins og, ok, þú kemur úr skápnum, er þetta eins og að finna bara, þú veist, tengi ykkur guð það? Er svona miklu fargi að manni létt? Já, alveg bara gríðarlegu, sko, bara alveg gríðarlegu. Ég þykir þetta bara ímyndað eitthvað þegar fólk getur ekki verið það sjálft, sko. Og getur aldrei talað raunverulegum eigin líðan, eigin tilfinningar, eigin langanir. Eitthvað þeim spurði, sko, Felix maðurinn að því, hérna, hvað strákum varstu skotin í þú varst úlingur? Og ég bara, hörðu þau að ég var aldrei skotin í strákuðum sem úlingu, ég þorði ekki einu sinni, þorði ekki að vera það einu sinni, skiljið, það var ekki skilur, maður var ólspaða upp í ykkur bara gagkinnegu
samfélagi mm-hmm. og það að vera samkynlu var bara ekki til bóði þó maður vissi þetta einhvernig innstinni mm-hmm. algjörlega grefur maður þetta bara og horfist ekki augu við þetta mm-hmm. og bara já og vinnur ekki með þessa tilfinningar Akkurat, þannig maður leifir sig ekki einu sinni að vera skotin mm-hmm. sem sko eðlilegsta tilfinning í heimi ja, það er sorglega, sko. Og það er bara byrði sko til langframa held ég skilur sem já. Fólk ber með og þess að það segja stundum þeir já. Sem hafa upplifað það hafa komið út af skápnum, mm-hmm. þeir geta tekist á við æði margt í lífinu. Já, þeir sem að náða fari gegnum það, sko, mm-hmm. Þeir geta tekist á við mörg verkefni. Já. Og þess vegna, raunni, sko, þessari, sko, kostningabaróttu núna, mm-hmm. þá er við að leggja áherslu á, sko, mannréttindi fyrir öll. Já. Bara mannréttindi fyrir allra, að allir fá að vera það sem þeir vilja vera, mm-hmm. allir fá að njóta þeirra tækifæri sem eitthvað góða samfélag býr upp á. Já. Sko, ekki bara grundvelli kynneðar, heldur bara mm-hmm. kyns, búsetu, stéttar, Já. Stöðu, hvort sem fólk er fatlaði, ekki fatlaði, mm-hmm. veikt eða hraust. Mm-hmm. Það bara svo mikið að tala fyrir þessu. Já. Þið geti í með ykkur fósetta, sko, sem gerir það og annar fósetta sem tala bara að himinin sé blár og grasi grænt. Það skiptir máli. Mín fyrirmynd í þessu Vigdís Finnbogadóttir sem forgangsraði tilteknu málum sem skiptir verulega miklu máli á sínum tíma. Hún forgangsraði velferð barna, mm-hmm. sko náttúruvend, jafnréttismálum og tungumálunum. Mm-hmm. Og það Vigdís tala um þessu mál skiptir verulega miklu máli. Hún var fyrst forseta til að vekja á, fyrst sko stjórnmálamanna til að vekja aðtekla umhverfismálum mm-hmm. og bara málefni barna var jafn mikilvæg og önnu málefni Já. Og bara þetta skiptir verulega miklu máli. Þannig sé ég fyrir mér að við eigum að nýta forsetaembættið mm-hmm. til góðs. En af hverju er til dæmis eins og Ísland, af hverju eru við að hugsa svona mikið með eitthvað loftlagsdæmi og flokkar rusl meðan þú veist, það er ennþá sama skólakerfi í gangi sem er búin að bregðast bara helming af þjóðinni. Það er ennþá gamalt fólk sem lifir hræðilegar aðstæður, veikt fólk sem fær ekki að lifa sínu lífi, fattaru. En samt er alltaf að tala um hvað flokkum ruslið, hugsum loftið, en er þetta ekki raunvæmlega sem skiptir máli fyrir, þú veist, sem Íslendingur og ég elska þjóðin mína og ég elska Ísland, þurfum við ekki að hugsa betur fólkið okkar? Og er það sem þið eruð að hugsa Þetta er bara tala eins og úr hjarta mínu, Já. Þetta er bara nákvæmlega það sem ástæðan fyrir því að við ákveðum að stíga fram við Felix, mm-hmm. að því ég sé sko hlutverk maka forseta að koma inn í þessa samfélagslega umræðu, okay. þó að sé náttúrulega sjálfsögur sko bara sem var það völd forsetans og alþjóðasamskipti, sá sem gegnir embættinu sinnir því. Mm-hmm. Við hefum til dæmis forgangsraða málefnum barna og ungmenna, mm-hmm. vegna þess að bara öll börn eiga skilið að líða vel sjálfsögur. Og njóta tækifæra. Mm-hmm. Það er ekki þannig, það er, hafi aldrei verið meiri vanlíðan í samfélaginu. Mm-hmm. Það er mikill vímöfnavandi til dæmis, geðheilbrigðisvandi og ég vil bara einfallega segja, sko við hefum okkur það draum mm-hmm. að við stöndum okkur fremst meðal þjóða við Íslendingar þegar kemur á málefni barn og ungmanna. Mm-hmm. Stöndum okkur fremst meðal þjóða þegar kemur á málefni barn og ungmanna rétt eins og við stöndum fremst meðal þjóða þegar kemur á jafnréttismálum. Mm-hmm. Þó vissulega sé enn þar verk að vinna. Mm-hmm. Og við hefum ekki gefið neitt afslátt af þessu og mér langar að taka það einu skrefi lengra, kannski heldur aðrir forsetar mm-hmm. hafa gert. Áðeins að ganga á hlut löggjafarvaldsins eða framkvæmdarvaldsins mm-hmm. og kalla ólíka hópa fólk saman sem er nákvæmlega vinna þessu sem voru það nefna, mm-hmm. til dæmis bættum lestri og leskilingi barna, kalla þá til skrafs og ráðagerða í bestastaðastofu mm-hmm. sem hafa virkilega náð árangur þegar kemur að þessu. Því það eru skólar sem skara fram úr. Það er skólafólk sem er að standa sig mjög vel þegar kemur að þessu. Mm-hmm. Og hugsa, hvað getur það lagt í málana? Hófum þessum fólki saman og lyftum málinu á næsta stall til þess að virkilega skilum árangri. Mm-hmm. Og mér langar rauninni að sérstaklega sko vinna að bættri líðan ungsfólks, bættu geðheilbrigði ungsfólks, taka á vímöfna vandanum, lestri og leskilingi, meðhöndlun á tungumálinu, sem og líka íta undir sko, íþróttir, þáttöku ungsfólks í menningu og listum, vegna þetta skiptir bara svo miklu máli. Við setjum okkur sko mælanleg markmið, mm-hmm. hvað þetta varðar, og náðum þá raunverulegum árangri af fjórum ára liðurum. Og ég vil samt sko segja um málefni sko barn og ungmenna, sko ekkert ungt fólk án ungsfólks. Og þess vegna myndi ég byrja á því að kalla saman ungt fólk sem er að vinna þessu málum. Ég til dæmis tekið eftir því ferðalögum okkur um landið. Þar koma fólk inn á fundina
sem að sko vinna að vímuöfnavörnum ungs fólks. Mm-hmm. Bara fólk sem bara vinna í bæjarfjölunum út af landi. Akkurat. Og vinna frábært starf og bara var að segja okkur frá þessu hvað að gera. Mm-hmm. Þetta fólk til dæmis myndi mér langa að kalla saman í bestastofu, mm-hmm. ólíkum hópum, ungs fólk sem að vinna til dæmis að þessu, til þess að sjá hvort þessi ekki ykkur samjulega flötur, svo tökum við, köllum við fagaðelina, það fullt af frjál, góðum frjálsum félagasamtökum sem að vinna að góðum málum, heilbrigði, starfsmenn líka og stofnanir, fáum þetta fólk saman, sjáum hvort þið getur ekki lyft málaflokknum á næsta stað til þess að við virkilega náum árangri í vímuvörnum. Mm-hmm. Bara svo ég taki eitthvað málaflokk sem dæmi. Akkurat. En Ísland ekki bara búið að tapa, við ekki bara alltaf spilt þjóð? Nei, við erum ekki búin að tapa, ég held eins og að við getum gert betur, mm-hmm. því það fullt að fólki að vinna góðum málum, mm-hmm. til dæmis þið kemur að taka á mannlega barna, geð heilbrigði barna, mm-hmm. við hefum bara að lifta þessu málaflokka á hærri stall Já. Og ég held að myndi hjálpa til þess að sko forseti og maki hans myndi vinna þessu málum, mm-hmm. bara sem nefnir sér dæmi, Felix hefur með Gunnari Helga sinni leikara, mm-hmm. þeir eru búin að túra flesta grunnskóla á landinu. Traust og tryggur. Já. Ég svaf alltaf yfir því eins og þegar ég var barn. Já, og það var gott á sínum tíma, en við sko, ég var nú alveg búin að fá nóga traust og trygg í útarpinu í bílnum. Þegar börnin voru alltaf að lausta það. En sko, þeir túra skólana. Gunni ræðir lestur og leskiling mikilvæga, Felix mikilvægi í bara ólíkra fjölskylduforma, fólk af bara öðruvísu uppruna, hvernig við möll að vinna saman, horfa á það sem saman ekki sundrar, svo bregður þar á leik, allir takk ekki lægjum tröst og trygg, sko, eftir. Þannig klukkutíma, 1.5 tími, það sem blandaði saman, sko, bara alvöru og gleði og náþændi barnana til þess að taka á bara vanlíðan, til þess að taka á og bæta lestur og leskilning. Mm-hmm. Það að gera ýmislegt hvað þetta varða. Mm-hmm. Og til þess eitt af því sem ég allar mest stoltur af, að því voru að spurði hérna áður hvernig hefur komið út úr skápnum. Mm-hmm. Eftir loksins kemur út úr skápnum, eftir að búa í Bretlandi, svo kemur ég úr doktorsnáminu og fer að vera stundakennari við Háskóla Íslands. Já. Þá áttar mig á því að í Háskóla Íslands og í Háskóla samfélaginu var ekkert svona hinsegin stúdendafélag sem var að finna í öllum háskólum í Bretlandi. Þannig að ég ásamt fleirum hefði frumkvæði því að stopna hinsegin stúdendafélag fyrir stúdenda og við heldum að kannski myndum við erfitt að fá fólk saman sko strákum minn, þetta var sko fyrir tíma internetsins en við vorum sjö sem byrjum að koma saman haustið náum 20 manna stoppfundi í janúar vitið eitthvað eftir 6 vikur voru komið 200 manns í félagið okay. og bara fyrsta skipti sem ungt hinsegin fólks var alvöru sýnilegt á Íslandi okay. þetta erum 2000 og við vorum sko alveg fullu sko í bara í lagalegri réttindabaráttu á þingi mm-hmm. og áttum stóran þátt í að koma bara ætleðingalögum í gegnum þingið og annað mm-hmm. það er ýmislegt hægt að gera Já, það er magnað, en hérna sumir segja að hérna það ætti ekki fá forseta sem með pólitískan bakgrunn, hver þín skoðan því sem að er ekki tengdur stjórnmálum eða neitt svo leis Mér finnst bara mikilvægast hvað það varðar að forsetin sem við kjósum hann sé ekki sko meðvirkur með sitandi ríkisstjórn Já. En hann sé ekki meðvirkur með ráðandi öflum sko reynsla og stjórnmálum getur verið góð bara eins og úr atvinnulífinu eða skólakerfinu mm-hmm. eða bara úr lífinu en forseti sko má ekki vera meðvirkur með stjórnvöldum því að hann verður að hafa sko veita stjórn og þingi aðhald hann á að gera það samkvæmt stjórnarskráni hann mm-hmm. á að hafa svona eftirlit með stjórnvöldum og sko þingi þarf að vita það að á bessastöðum sko siti einstaklingur sem sko bara afgreði ekki lög frá þinginu eins og sjálfsafgreðslu stöða bensinstöðana. Já. Skiliði? Já. Að það er skoða raunverulega mm-hmm. hvort að þingið sko gangi takt í þjóðina mm-hmm. og það er skoða raunverulega hvort að þingið sem okkar ganga fram af þjóðinni. Já. Þannig ef að sé bara þingið upplifir það sé bara sjálfsafgreðslu á bensinstöðum mm. Þá gæti þingið frekar farið fram úr sér en ella, sko. Já, en hvað þyrfti að gerast ef þú varir forseti eins og hérna, þingi, þannig að þú myndir gríp inn í eitthvað svona neyðarúrræði að taka inn í málin? Já, sko ég orðaði það þannig, við búum við tiltekinn samfélagssáttmála hérna á Íslandi mm-hmm. sem byggjur okkar stjórnskipan, sem byggjur okkar líðræði, mannréttindum, hefðum og venjum. Mm-hmm. Ef að þingið eitthvað orsökum
myndi fara að brjóta þennan samfélagsáttmála til dæmis með því að takmarka tjáningafrelsi, til dæmis með því að takmarka réttindi kvenna eða hinsegin fólks, myndi ég grípa í neyðarheimilin sem málskotsréttin, neyta undir þetta lög frá alþingi og hafa þjóðaratkvæðagreiðslu málið. Þetta á líka við ef að þingið myndi ætla að gjörbreyta stjórnskipalandsins, til dæmis ef að þingið ætla að ganga í Evrópusambandið án undangengina þjóðaratkvæðagreiðslu. Já, þetta er það stórt mál og mikið breyting sem ég kalla samfélagssáttmálan finnst mér að þjóðun eigi hafa loka orðið hvað þetta varðar. Já, sammála. Og ef við myndum farin í Evrópusambandið þá myndum við náttúrulega að missa auðlindir og fleira eða ekki. Já, sko það er við myndum minnst okkur sér deila ákvörðunar valdi mörg mál með öðrum ríkjum innan Evrópusambandsins. Það væri þannig að því leiti að mér finnst kom ekki annað til grein en að þjóðin hafi síðast orðið um það. Já, já, það er góða punktur. Sko, ég er að sjá að því, sko, þetta er Baldur og Felix. Þetta minn mann smá svona sameiginlegt Facebook eða einhver svona. Hefur þetta verið gert áður í forsetakosningum að sem það eru hjón saman? Já. Þetta er þekkt dæmið það? Já, sko, Ólafur Ragnar og Guðrún Katrín rauninni gerðu áþekka hluti árið 1996. Ok. Þar var aðal, sko, bara myndina þeim sem blasti við kjósundum Já. Var Ólafur Ragnar og Guðrún Katrín. Já, ok. Hún var, stundu talaði það, hún talaði á kostningafundum. Já. Með náttúrulega frambjóðundunum, Ólafur Ragnari. Og sko, það hefur nú verið sagt að það hefur nú verið fyrst í makin sem talaði á kostningafundum. Okay. Skilu, ég þú er sælan ekki dýrinni kjöldið það, en það hefur verið sagt, sko, þau gerðu þetta. Og þessi ég bara einfallega sé, eins og við tilfelli Guðrúnar Katrínar, og sem ég maka fósetta, Dorritar og Elísu, þær hafa alla gengt mikilvægur hlutverki. Það kemur að samfélagsumræðinni. Dorrit er til dæmis bara alveg einstakur bara sendi hér að Íslands. Það kemur að bókmöntum og okkar góða menningararfi í bókmöntunum. Hún er að stýra málþingum innanlands og erlendis umhverfismál, jafnréttismál. Þannig okkur víst einfallega bara heiðanlegst að koma bara fram saman og segja við Félix, okkur, við viljum forgansraða sko, stöðu barna og ungmenna. Við viljum forgansraða mannréttindum fyrir öll. Þetta er þessi við ætlum að takast á við sameiginlega, en að sjálfsögðu ef að ég er því kjöni forseti sé ég þessi lítur að formlega valdinu og formlega alþjóðasamskiptum. Já, ok. Já. Ég fatt að það er líka eins og bara Barack Obama og Michelle Obama. Ég man alltaf eftir þeim tveim Já. Svona. Já, þetta er mjög, og mjög algengt úr Erlendis, bara Clinton og Hillary, 92 eða svo Hillary og Clinton, sko, eða skilur það Bill, Hillary og Bill, sko. Og svo Trump og einhverja klánsljöfnur. Já, hann er kannski ofta myndum með okkur öðrum í konunum sinni En ég, þú veist, ég veit að til þess að með mig veist, ég geti ekki farið í forsetaframboð það er bara því, veist, ég fór að Benidorm 7 ári röðu og allt svona og þið, þú og Felix það var svona grafið upp gamalt dót og þess að myndir að þeir einhverju klúb og einhver tweet frá Felix svona gamalt dót, voru þið að búast við þessu að fólk myndi fara svona langt í að grafa upp einhver svona kjaftaði? Já, en ekki kannski það sem hefur litið á sem fjölmjöla sem vilji taka sér alvarlega myndi gera það. Nei. Og að þeir teldu að vera fréttnefnd og hommi færu homma bara í Paris. Já, já. Það er eins og jafn fréttnefndu svo gagginu er einstaklingu fara á gagginu að bara í Kaupmannahöfn. Já. Það er ekki talið fréttnæft hingað Nei. Til og þessi kommentans Felix sem telja nú eitthvað 2 eða 3 þau eru svo saklust að því leiti og að því leiti sko og það fylgir aldrei sögunni að þegar hann var þannig stórorður þá var hann bregðast við því að hinsegin fólk var bara til blóðs í miðborg Reykjavíku fyrir að vera hinsegin og þá tók hann sterkt til orða. Já. Nei, skiljiði, það var nú allur gleppurinn. Já. Ég meina, hafa ekki allir á Íslandi látið einhver orð úr sér falla sem er svona fauk gaðins í með hana. Jó, ég séði bara sá þeirri sindlösi er kastið fyrsta steininum. Já. En eins og með framboðið þitt, hefur þurft að eyða miklu fjármagni í framboðið? Já. Við höfum áætlað að þetta kostið 20 miljónir. Já, ok. Eruðu helviti ríkir? Við byggjum þetta aðalega á bara frjálsum framlegum bara stuðningsmanna. Okay. Okay. Það er bara algjörlega dásalegt. Það er náttúrulega 23.000 manns á stuðningssíðinni
og bara frjáls framlög skipta mestu máli já. Sem hvað upphæðin er stór eða bara eða lítil, stór eða lítil og síðan er alveg ómælt sko framlag sem felst í sko brauðtörtubakstri koma með allt bakkelsið á kostningaskrifstofu brauðtörtubakstri, bakkelsið færatist gól, stóla skúra gólf, við erum komað með gríðarlega glæstilega sko kostningamistuð sem ég vil kalla félagsheimil í Grensásvegi 16 600 fermetur hús sem búið að skreita hátt til loft með gömlum húsgögnum og bara góður andi í húsinu og annað þar stendur sko fólk vaktina, sko, 16 tíma dag til dæmis bara hún Ragna sem býr í Grímsnesin, hún keirir á hverju mótni til þess að opna kostningaskrifstofuna klukkan 8 á mótnana, hún er yfirleitt þarna ennþá þegar ég kem við sexleiti sko, eftir mynda og sko, við erum við sko skráða 600 sjálfbúða til leiks 600, bara út um allt land, fólk að skipulegja hringferðina, margir að hringja, því við erum að hringja, ef til dæmis þið fyrir til Vestmannaeyja, þá erum við að hringja alla Vestmannaeyinga. Já. Og til láta að vita að við erum í bænum. Okay. Það á ekki að fara fram hjá neinum. Já. Við komum með Herjólfi og eru með. Já. Og svo er þetta er bara svo mikil vinna og mörg verka sinna. Og bara þegar fyrir þannig stuðning, sko, er maður bara óendalega þakklátur, sko. Já. En það voru við að fara fram vegna kvatningu fólks, rauninni kvatningu fólks sem já. Var sérstaklega til dæmis að tala mikilvægi mannréttindi fyrir allra og líka að vinna bara alþjóðmálum og styrkja stöðu okkar í samfélagi þjóðana sem ég hef náttúrulega helst verið að vinna að í mínu fræðastörfum. Þetta er kannski smá skrítin spurning, en heldur að það sé að hjálpa þér til þess með þetta fylgið þitt á sért samkynuðis? Það nú, ég veit að þú ert einu aðlega einu það er nú aðlega verið að berja á mig fyrir að vera samkynhneigður er það sem þið gjóraði bara svona veist, að þú ert að segja einhver móti samkynhneigður þá ertu eiginlega bara átó viðbjúður eða ertu að segja einhver móti einhverju minnihlutahópi eða bara einhverju ertu þá ekki bara viðbjúður ég veit að þetta sko smitar einhvern veginn út frá sér sko, það, svo, það er það aldrei svona einhver slett að sé að sjokkerandi þegar greinar eru að koma já. Það sem menn segja að við Felix sem eigum tvö uppkomin börn og tengdaböt og barnaböt, við séum ekki venjuleg fjölskylda, við séum ekki falleg fjölskylda og sumir við fyrstu sín sjá enga fordóma í þessu að þetta sé sagt. Þetta sé bara eðlilegt að segja þetta. Það er mjög sérkennilegt. Skiljiði, ég er ekki að segja að við erum að takmarka málfrelsið, en það kannski... Það er eitthvað kannski að, má ég segja kannski leskilingi eða sýninni á hvað eru sko fordómar, skilurðu ef menn sjá ekki hvað þetta er rosalega bara illa gert að segja svona. Já, algjörlega. Og máli fara að snúast það hvort okkar fjölskylda sem venjulega það falleg. Já. Í staðin fyrir að ég fá að tala málefnin sem við brennum fyrir, sko. Já, akkurat. Ekki spurning, sko. Sko, munt úr, ég skrifaði þetta spurningu. Já, það var eitthvað fókið í mig í gær. Já, gott, já, er það hraðspurning? Er svona næstu því. Mynd þú, ef þú verður kosið forseti, leifa þessari spillingu að viðgjálkans, þessu sama krúi, ég veit að forsetin ræður þessu ekkert, en ég skrifa þetta samt, þessu sama krúi ár eftir ráð að gera ekkert, ég spurði það saman líka, ekkert fyrir fíkla, gamalt fólk, veikt fólk, en ræðir alltaf sömu en að við hækkum skattneina, lækkum skattana og hjálpum fólkinu okkar og svo er það bara byrja að reykja úr einhverju ljósaperu þarna og það bara sama dót bara síðustu hvað 16 ár. Það búið að segja sama í 16 ár á Íslandi eða eitthvað, örugglega lengur og það aldrei gert neitt. Það þarf ekki að koma forseti sem lemur gjössanlega í borðið. Ég myndi verða fósiti sem myndi vera óhrættu við það að stíga inn í samfélagsumræðuna til dæmis þegar ef að sé vegið að fólki með fötlun til þess að tala fyrir því að fötlubörn fá að taka virkan þátt í starfi íþróttarhreyfingarinnar. Það er bara 4% fatlara barna sem taka virkan þátt í störfum íþróttarhreyfingarinn í dag. Það er ekki gott. Bara sem nefnir sér dæmi. Það er vísum við að gera átak í þessu núna. Ég vil vera fósiti sem stígur inn í þá umræðu vegna þess að það er þverpólitískt að kalla eftir því að við hugsum vel eldri borgar þessa samfélags. Ég líti ekki á þetta að kalla eftir þessu sé flokkspólitískt. Okay. Forseti á að tala þessu nótum og ég held sko, auðvitað getur forseti ekki fylgjus eftir minn lög gefið að framkvæmdavaldinu, en þegar Vigdís fólk byrjaði að gróðu sitt að tré og tala fyrir náttúruvend og byrjaði að tala fyrir velferð barna
þá settum þessi mál að dagskrá íslenska stjórnmálamanna stjórnmála og aðrir stjórnmálamenn fóru að tala umhverfismál og fóru að tala velferð barna. Þannig að það skiptir máli hvað sagt á bessastöð. Akkurat. Ok, ég ætla að hoppa aðeins inn í spurninguna. Ok, þetta þitt, þú ertu að hugsa þetta. Og hvað gerur þá þegar alþingi eða íslenska ríkið eða einhver eða 8 milljónum í innflytjendur, 600 milljónum í AK-47 til Zelensky, bara svo við getum hvað sagt að öllum líki vel við okkur eða? Erum við ekki bara meðvirk? Viljum við að stóru löndin fíla okkur? Já, sko, já, þetta margþætt spurning. Ég hef til dæmis talað fyrir því að því ég hef sérstaklega skoða að þú talar að stóru löndir fíla okkur. Ég hef sérstaklega í mínum rannsóknum skoða hvernig smáríki, önnur smáríki fara að því að tryggja hagsmunni sína og hafa áhrif. Sérstaklega hinn Norðurlöndin. Og ég hef talað fyrir því lengi að við metum sjálf til dæmis okkar öryggishagsmunni, okkar almanna öryggi. Við metum það sjálf hverju þurfum við að forgangsraða þegar kemur að öryggismálum til dæmis og tala fyrir því að við erum að forgangsraða sko fæðuöryggi, byrðastöði landinu, orkuöryggi, menda sækaplana, passa okkur á netárásum og svo framvegis. Og þá bara var ég sakaður að vera strísæsingamaður og vilja stopna her. En mér finnst sko nefnilega, það er ágætt að huga því hérna á Íslandi að hafa þetta reddast, það er ágætt að hafa það með því það fylgir okkur svona eldmóði, þegar fyrirhyggjan skiptir mestu máli hjá litlu ríkjum. Já. Það verið með fyrirhyggju þegar kemur að þessu, hvort sem það er að huga að líðan fíkla, að taka vímöfnavandunum, hugað eldri borgunum eða hugað öryggismálum og ég vil huga fyrirhyggju sérstaklega okkar landi vegna þess að í litlum ríkjum eins og okkar ef við verðum fyrir áfalli, þá verðum við miklu dýpri heldur en áföll í stóru ríkjum. Ástæðan svo og við höfum bara einn alþjóðaflugvöll ef hann lokar, þá er rofin tengsli umheimin. Það er bara þrír sækapla sem tengi okkur umheimin. Ef að þeir rofna þá erum við ekki lengur í tengslum við umheimin. Þannig að áföllinu okkur verða miklu dýpri heldur en annars stað þannig verðum að huga miklu meira fyrirhyggju í þessu málum. Ok, hvort myndir við frekar? Senda Zelensky 600 milljónir vörð af AK-47 eða gefa SOA 10 skall? SOA 10 krónar. Það er bara ekki spurning og mér finnst að forsetin þó hann fylgja sjálfsögun alltaf utanríkisstefnu Íslands, þá getur forseti Íslands alltaf tala fyrir friði. Hann getur alltaf tala fyrir friði sem við erum laust deilumála, að við leirum að slíðra sverðin, vinnum saman á hverju markmiðin og stöðlum að friði. Forseti getur kallað eftir, hann getur kallað eftir tafarlausur vopnahléi á öllum átökum í heiminum. Það á hann að gera og getur gert innan bara þeir ramma sem sko, íslensk stjórnmál setjónum Hann er bara einna, Bjarni Ben og Þórdís og þau gerir ekki annað en að tvitta Ísrael og leggja vopnin niður og eitthvað svona já, það er bara það er eina sem þú sér á Twitter á þeim bara leggja vopnin niður er það að gera eitthvað fattaru? Það getur sko ein og sér getur við kannski litlu áorka í svona málum. En ef við myndum til dæmis bindast tryggðaböndum við Norðurlöndin og ég verið að kalla þeim sérstaklega eftir því nánari samvinnu íslenska stjórnvalda við Norðurlöndin og ég leifi mér að segja að kalla eftir því ef mér er trist fyrir embættinu ef það er samstað Norðurlandasamvinnu hér á landi ég held hún gagnist okkur mjög vel og ef að Norðurlöndin til dæmis stæði nú saman varðandi afstöðuna til ástandsins það skelfileg ástandsátt Gaza þá stæðu þeim miklu sterkara vígi inn að saminu við þjóðuna heldur en að vera sundruð eins og þau eru í málflutningi sínum í dag. Þannig að ég kalla eftir sko nánari samvinnu Norðurlandana í friðamálum, í mannréttindamálum, í jafnréttismálum, í loftlagsmálum og umhverfismálum. En við viljum þó ekki fara að herma til Svíþjóð það? Herma hvaða leit? Ég viðum að taka það góða sem er í íslensku samfélagi, sem er í sænsku samfélagi, bara... Eins og vodaklátsvörunar? það var mjög gott dæmi. En hvernig finnst þér eins og kostningarnar, kannanennar sem hafa komið? Þú hefur skorað hátt í mörgum þeirra. Finnst þér eins og það þýði eitthvað á þessum tímapunkti fyrir framhaldið? Sko, maður er náttúrulega bara gríðarlega þakkláttur fyrir stuðningin sem við erum að fá. Það er augljóslega nokkur flakk í könnunum og það er rauninni ennþá dálítið langt í kosningar. Það er 3 ár
rúmlega þrjár vikur. Mm-hmm. Þannig að það getur allt gæst ennþá. Já. En ég bara gríðarlega bjarsýtt, sko, vongóður og mm-hmm. það bara fullt hús á fundanum hjá okkur og mikil stemming sem ég var nefnað í sjálfbóðaliða hóknum og stuðningssíðunni. Bara kraftur í okkur, sko. Ákvörð. Og hvernig finnst þér eins og það hafi komið út úr kappræðunum sem voru daginn? Það kannski betur fyrir aðra að meta það. En mér hefur liðið vel í þessum kappræðum, sko. Mér hefur liðið vel í þeim og að fá að koma sjónamöðu mínum á framfæri, sko. Akkurat. Það er vissulega ekki kannski mikill tími sem að fær til umráða þegar frambjóðundir eru margir en mm-hmm. það er náttúrulega bara gangur líðræðisins og þá bara nota maður aðra vettvangum til þess eins og þetta góð og skemmtilega hlaðvarp var ekki eitthvað nýju tíma sjó eða eitthvað, það var fjara tíma ég ekki alltaf um helming þetta eitthvað var að tala með þetta væri bara langur raumuruleika þátt þetta var samt skemmtilegt árum sko. Já, fólk er að segja það, gaman ég maður þarf að æfa uppistandi betur þegar ég heyri ég sko. já Það er við fengum innan spurningar, við settum í stórið í gær og verða að koma. Já. Fengum spurningar frá hlustundum. Já, eitthvað eðla margar líka. Já. Ok. Og það er bara fullt af spurningum og við ætlum að fá að spyrja þig að nokkrum. Já, endilega. Það Björgum Viðar, hvenær keftir þína fyrstu íbúð? Ég kefti mína fyrstu kjallar íbúð með móður minni þegar ég var 22 ára og var í háskólanámi. Þá ég hafði sko unnið verkamannavinnu frá því að ég var 11 ára á sumrin til að safna mig fyrir íbúði Reykjavík þannig ég gæti farið í nám. Það er svolítið. Það er bara, ég er ekki að djóka. Hvað varstu undrabarnið? Nei, ég bara tók til hendinni bara eins og maður gerði í sveitinni. Ég var 11 ára því ég byrjaði að vinna hjá Vegagerð ríkisins. Yeah. Tók þátt ég að malbika síðast að spottana hellu. Ég var og það voru launin mér löðin á reikningi á kaupfélaginu, ég átti svo inneign í kaupfélaginu. Já, það. Já, ég er svo gamall strákar. Og svo fór ég að vinna í skepnaversmiðju 2 ár, stóð það við eldopnin á gúmmískónum og dró út logandi skeifurnar og sett á færibandið. En veit ekki hvað, ég var alla tíð að stefna því að safna mig fyrir íbúð, þar sem ég gæti á þak yfir höfuðið í Reykjavík því ég færi í nám. Því að það er, sko ég bara þekki það veröldina landi, hvað það er bara heilmikið átak. Sko, ég þurfti að flytja heima 16 ára til að fara í framhaldsnám. Ég fór í heimavist að menntaskólan að Laugavatni, var í 4 ári heimavist. Svo vissi ég að mér langa að mennta mig eitthvað meira, hvort sem það var iðn tækninám með að bara háskólanám. Þá þurfti ég að þakka yfir höfuði. Þannig að, og svo kom móður mín, hún hefði fengið arf eftir foreldra sína, þannig að við gátum nurla saman í útborgun fyrir lítið kjallara íbúð. Marstu hvað kostaði? Ég held að hann kosti 4,9 miljón. Já. Ég myndi ekki að það geti eitthvað svoleiðis. Já, eitthvað svoleiðis. Svona útborgun í 20 fermetrana í dag. Já, eitthvað svoleiðis. Sko, 4,9 og þetta var síðan íbúðin sem við Felix og hófum okkur búskap í, sko. Já, nokkrum árum. Já, það. Já, við hvað er búin að vera lengi saman? 28 ár. Já, ok. 28 ár, já. Það er svakalegt. Samtali hefur ekki slitna, sko, og hérna. Já, við byrjuðum mjög snemma saman fljótlega eftir í komútuskápnum. Já, ok. Loksins eftir fór að vera ég sjálfur. Akkurat. gefa Felix eða byrja í Brodís? Byrja í Brodís? Nei, gefa Felix frá þér eða byrja í Brodís? Það er útvarsþáttur. Það er útvarsþáttur á FNF7 sem eru svona 10 macho gaurar allir með tagl og... Já, ég fer í þáttin. Ertu búin að vera lengi CrossFit? Já, ég er bara búin að vera síðan 2008 eða eitthvað svoleiðis. Já, ok. Ég var bara þegar CrossFit var að byrja á Íslandi. Ég byrjaði bara hjá honum Evert þegar hann var í Vorklass út á Nesi. Já. Ég erum hlust á mörg hlaður eftir Evert maður. Það er rosalegur maður. Hann Evert er svo mikið snillingur og hann er svo góður þjálfari og hann er bara svo heilsteftur og hvetur mann svo mikið áfram og hann er svo mikið fyrirmynd allra sem er að stunda CrossFit Reykjavík og mér veist svo dásalegt, ég gerði þessum grín að ég við hann Evert vinn minn að sko allir þjálfararnir í CrossFit Reykjavík þeir eru bæði farin að tala og haka sér eins og Evert þannig svo mikið fyrir minn það er alveg bara, það er alveg dásamlegt sko, alltaf þeir lusta á Evert sko, það byrja alltaf í átaki daginn eftir Herðu, er Baldur globalisti? Ég er alþjóðasinni sko
ég alþjóðasinni að því leiti að ég trúi alþjóðasamskipti, ég trúi alþjóðaviðskipti. Ég held ég að stundum hefur að nota þetta globalisti sko í neikvæðri merkingu. Sko ég vil nota bara ég lít jákvæðum augum á alþjóðasamvinnu, jákvæðu augun á stúdentaskipti skilur að við getum ferðast á milli landa og sótt okkur atvinnu tíma og komið svo heim. Mjög stæði mjög miklu leiti, skilur maður geti farið í nám. Þið vitið hvað margir 2000 Íslendinga sækja iðn og tækninám til dæmis á Norðurlöndunum. Ég sótti mitt nám til Bretlands. Við þurfum á þess að halda, sérstaklega okkar litla samfélag sem getur til dæmis kennt allt. Við þurfum á þessu stóru heim að halda og eigum að flytja þekkingun inn. Algjörlega. Á Íslanda gangi í Evrópusambandið? Sko, þetta dálítið skemmtileg spurning, smá aðræðandi. Ég mínu námi í Bretlandi var ég að þjálfa upp í því að nota aldrei orði ég. Í fræðunum í Bretlandi máttu aldrei orða ég því þú dregur því sjálfan til hlés. Þú ert aldrei, þú notar alltaf þriðju personu. Þannig að mínir nemendur sem ég kenn upp í Háskóla Íslands, þeim er aldrei segja ég í greinum, í framsögum er aldrei segja ég því þeir eru alltaf bara að skoða viðfangsefnið. Þeir bara skoða viðfangsefni, þú ert aldrei segja hvað þér finnst, þú segir alltaf hvað þér finnst, að þetta ekki að grunda líka þér finnst, heldur hvernig þú greinir efnið, þú greinir efnið. Svo eru aðrir sem þjálfaðir í Bandaríkjunum, þeir læra að segja bara ég. Hver Bandaríkir kemur með þá kultúr, skilur þú, þá lærir ekki bara að segja ég, það er bara ég og mig frá mér til mín. Skilur það er bandarísku kultúrin, sko, skilur þið. Þegar kemur að þessari spurningu og embætti forseta Íslands, þá kannski mjög ég segja að þjálfun mín í Bretlandi getur nýst vel, ég þá þarf að draga sjálfa mig til hliðar. Það skiptir ekki máli hvað mér finnst, mér finnst einfallega þjóðin á hafa lok orðið í þessu. Akkurat. Hvað sem mér finnst máli? Gott svar. Hvernig verður maður fucking kóngurinn og einni í nóttu? Það Friðjón Haukur sem spyrir þetta. Hvernig verður kóngurinn og einni í nóttu, sko? Með því að túra landið í fjóra vikur á húsbíl. Já. mun ungt fólk hafa nei, mun ungt fólk án áhrifastöðu fá að taka spjallið í ungmennamálum ég myndi eiginlega helst vilja gera slagorinu mínu ekkert ungt fólk án ungs fólks og ég myndi byrja á því að kalla held ég að nefnta á það, ungt fólk saman byrja á samtali við unga fólkið til dæmis að bæta líðan ungs fólks eða var þetta vímuefnamálin eða lestur og leskiling, síðan köllum við að faga aðeilana sem er að standa sér vel og vinnum tökum þetta það. Já, akkurat. Hörðu, hvernig heldur að... Gaman að sjá hann áhuga á spurningu. Já, áhuga á spyrja, sko. Góða spurningu. Þetta er að koma slatt inn, sko. Við tökum ekki allar, sko. Nei, nei. Tökum, tökum eitthvað hérna. En hvernig heldur að stjórnmálafræði muni hjálpa þær sem forseti? Ég held að bara hún bara muni reynast mér gríðarlega vel, sko. Bæði hef ég verið að bara lesa og kenna íslenska stjórnskipan, bara völd forsetan og völd þingsins hvað forsetin má gera og hvað má ekki gera en sérstaklega held ég að myndi hjálpa mér er þessa rannsóknin mínar og utanríkisstefnu Íslands og hvernig smáríki fara að því að vinna hlutina og ég, það er ákveðna leiðir sem smáríki geta farið til að hafa áhrif, það þurfur að byrja á því að sætta sem við geta ekki gert allt, þurfur að forgangsraða svo þarf að vinna heimavinnuna, til dæmis ef við viljum vinna sjálfbæri nýtingu náttúruauðlinda og vilja tala fyrir því erlendis, þá verðum við að byrja á því að vera með sjálfbæra nýtingu náttúruauðlinda heima, skiliði. Já, en ef við göngum ekki á gæði náttúrunar. Og ef við, sko, forgangsraðum til dæmis þessu og sýnum fram á það að við erum með sjálfbæra nýtingu náttúruauðlinda á Íslandi, þá getum við tala fyrir þessu erlendis og þá er alveg eins okkur hlustað eins og breta þjóðverið að frakka. Og svo myndum við bandalög. Við Norðurlöndin til dæmis, sem er okkar samsinn og þá getum við lyft grettistaki. Þannig að það eru alveg leiðir fyrir lítil ríki og öflugt ríki eins okkar til þess að hafa áhrif og þetta er hans þekkingi sem ég myndi taka með. Eitt af því fyrsta sem ég gerði því kom líka heim og námi var að stopna rannsóknarsetur smáríki og þar höfum við verið sko með tugi stórra alþjóðlegra rannsóknarverkefna. Það sem við erum að skoða hvernig smáríki haga efnaðasmálum sínum, hvernig stjórnsýsla smáríkja funkar best, hvernig að sinna öryggismálum. Við höfum verið með sumar og vetraskóla út alla Evrópu, það sem við erum búin að þjálfa núna yfir 800 nemendur í framhaldsnámi í stjórnmálafræði, sérstaklega í smáríkjamálum. Bara hvernig smáríkjamálum? Já, hvernig smáríki eiga haga sínum sko, stjórnmálum heima fyrir, hvernig þau vinna best í alþjóðakerfinu. Þannig erum við komið með sko 800 sendiherra, eiginlega bara sendiherra Íslands sem vita hvernig við getum funkar og lítið ríki funkar best. Og þetta langar mig að taka með í farteskinu besta staði. Mér lókar að spurja bara einn frá mér einna, hvaða landi viltu að Ísland svona líkist? Þú ættir að velja eitt land?
Eru það að fara í Noregin eða Finnlandi? Já, sko, ég er erfitt með að gera upp á milli Norðurlandana. Já. Ég myndi segja, sko, fyrsta svari væri, sko, Norðurlöndri vegna þess að þau eru svo lík, sko. Mm-hmm. Þau eru svo lík Norðurlöndin. Ég ætla að sé bara ekki, sko, Noregur, sko. Mm-hmm. Þó var náttúrulega gleðin í Danmörku dregum hann daldi líka til sín sko. Já, já, það eitt Kalberg og Enzigo sko, það þarf líka að vera smá léttleiki sko, í tilverinu, sko, það er líka það þarf að vera þannig ég eitthvað stað stattur hann í sundun og milli Noregs og Danmörku Já, sko. Ok Ertu bara að reyna að vinna þetta því Steinunólina nýtist á Felix í jóladagatalinu 96 Það svo kemur alltaf einn hérna frá Eiður Eiðs hann hérna, kallaði spennufróðurinn Akureyri það hérna, hver þín skoðun á Bitcoin í stuttu máli hann spyr alltaf þegar gáða fólk kemur til okkar hver þín skoðun á Bitcoin Ég var semdir Já, það ekki? Jú Já. Af hverju þá? Ég bara viðurkenna það, ég þekki ekki nú að vera að tjá mig út þetta en hérna já, ég held ég bara höldum okkur bara í okkar gjaldmiðla og okkar miðla okkar greiðslu miðla sem við þekkjum og getum treyst á, ég myndi ekki þora með peningana mína í þetta Nei. Maður er búin að reyna að skilja þetta svo mikið en ég er aldrei neinu næraðna sko í Bitcoin Nei, sko já, bara, hvernig, já, maður er bara hrættum við þetta svo ég tala, mitt vandamáli þess er kostningabaröðu, ég er alltaf hinskilin það er búið að segja mér það sko þegar ég get bara eiginlega ekki sagt sko ósatt þó að myndi henda mig pólitískt en hún sagði á hann að þú hefði verið kvattur til að bjóða þér fram var eitthvað tíma draumur hjá þér að verða forseti svona áður fyrir Nei, vegna þess sko að það er raunin sko álast upp út á landi sem sankjönuður einstaklega út á landi get ekki verið manni sjálfur langa að vera manni sjálfur en sjá bara ekki leiðina fram á sjá leiðina hvernig maður gæti verið manni sjálfur sjá bara ekki fram á þeim sem geti verið sko, verið manni sjálfur og verið kennari hvað þá að vera sko fossetti sko já. Þannig að það var ekki inn í myndinni Na. En sko tengslu við þetta, það var skorað á okkur Felix fyrir 8 árum að bjóða okkur fram gerða kannanir á fólki skúti bæ og kynntið fyrir okkur sem kom vel út hvað er þér að stíga fram, við vildum ekki taka samtali, við vildum ekki hlusta síðan núna kom aftur fólk og ég segi ekki að sama hópur sérstu eldursporður og hvetur okkur áfram og ég segi svona fólkið, já, hérna við skulum hlusta núna og Felix segir eitthvað svona, bara, akkur viltu hlusta akkur viltu hlusta, ég Það hefur svo margt breyst á 8 árum. Það er bara, sko, það er bakslæði í líðræðismálum og mannréttindamálum, sko, beggja vegna Atlantshafsins. Hatursorðræðan, sko, hún hefur aldrei verið meiri, hún tröllir í öllu. Mm. Við bara verðum fyrir henni þessari kostningabaráttu. Mm-hmm. Svo er svo mikil rangfæstlur mörg mál, Já. Bæði, sko, ákveðin heilbrigðismál, umhverfismál eða bara einstaklinga, að manni líður þannig að sko annarkvæmt bara fer mann upp í rúm og breyði sængjana sko hátt yfir höfuð, skiljið þið? Eða berið sér kjark og stendur upp á spynnumóti og við ákvæmum að standa upp á spynnumóti Já, flott En svo er einn, hvað ætlar að gera eitthvað í útlendingamálum hér á Íslandi? Mér finnst afskaplega leiðilegt hvernig við erum komin út í þennan málaflokk í rifrildi og hávara deilur vegna þess að lengi framan voru við það ekki Nei. Það var sátt um þessu mál og samvinna. Sko, þetta er tvennt sko, þar annars vegar er að koma hingað núna síðust ár yfir 10.000 manns á ári til að vinna. Og svo eru flóttamennendir. Ég hef sagt stundum, sko, íslenska viðskiptamódelið byggir á því að við fáum hingað 1.000 manna árlega til að koma og vinna. Það er nauðsynlegt þess að halda upp í atvinnulífinu, halda í gangi ferðaþjónustunni, sjávarútveginum, bara umönnu aldraða. En ef við ætlum að hafa þetta viðskiptamódel til þannig að fungeri svona, þá verðum við að hlúa betur að þessu fólki. Við verðum að tryggja það að heilbrigðiskerfi okkar, menntakerfi okkar, geti sinnt þessum aðölum sem leiða til mikið þessar fjólksfjölgunar á Íslandi. Það dugur ekki að kalla fólki bara, hei, hinga til okkar. Við verðum að sinna þeim líka og öllum sem búa í samfélaginu. Mér finnst líka að við hefum að taka miklu sko, öflur í skrefi átti því að hjálpa þeim að læra íslensku. Mér finnst að hefur verið hluti af í samvinnu við sko
atvinnulífið og samvinnu við verkalýðshreyfinguna og stjórnvöld að fólk geti varið hluta sínu vinnutíma til þess að læra íslensku. Ef þú ferð að vinna á dvalarheimili aldraða, þú fáir klukkutíma dag til þess að læra íslensku. Já. Geta tala við aldraða fólki. Þetta byggir þá okkur að taka utanum sko utanum fólki sem kemur hingað. Síðan þegar kemur að sko að flóttamönnunum, þá eigum við að mínum að sjálfsögur bara virða það alþjóða sáttmála sem við erum með bara flóttamenn og annað. Og svo það náttúrulega bara ákvörðun stjórnvalda hverjum tíma eins og þegar þau ákveða að hjálpa Úkraínumönnum sérstaklega sem eru náttúrulega bara í lífsættu heima hjá sér. En erum við ekki sem sagt að því við tökum á móti svo mikið flótta fólki, erum við þá ekki að íta fólki nokkur aðeins lengri burtu eða? Já, sko, það eru náttúrulega grundvallar atriði, eins og ég nefndi áðan, að við hugum sérstaklega vel að því þegar við erum með svona mikið af fólki sem er að koma hinga til lands, sem ég sé, við þurfum á að halda, til þess að halda uppi bara hagvæstunum í landinu, að við sinnum bæði þeim og okkur sjálfu sem búum hér fyrir. Já. Og það þarf að gera það í heilbrigðismálum, í menntamálum, í samgöngumálum og bara og varðandi tungumáli líka. Já. Þannig að það er grundvallar að þetta verður að fara saman. Já. Það hefur ekki alveg gert það undanfært. Nei, þannig að við ættum að taka inn færra fólk og reyna bara að taka betur utan að þau. Það væri gaman að geta bjargað öllum, sko, en við erum ekki bara Ísland, fæður. Getum við tekið á okkur það stórt verkefni að... Það segir sér sjálf, sko, við erum nú ekki nefnum 400.000. Það segir reyndar bara... 330.000. 330.000. Já, Íslendingar. Íslendingar, já. Já, það segir sig sjálft, sko, að við getum ekki einu sér, eins og ég nefndi á hann, bjarga heiminum, en með samhendu átaki annara ríkja, þá getum við gert heil mikið. Til dæmis getum við, sko, við gætum, og ég myndi vilja tala fyrir því í auknu starfi, sko, í þróunamálum, hjálparstarfi, færalegin sjúkrahús í Úkraínu frekar en sko að senda þanga peninga fyrir vopnum, skilurðu. Þannig að það er það að gera ýmislegt á erlendri grundu til þess að aðstoða fólk, hvort sem það er í Suður-Ameríku eða Afríku eða Asíu. Og ég held að aðstoðin heima fyrir sé oft enn betur þegin heldur að fólk þurfi að leggja á sig lífsættur eða leiðir til þess að flýja heimalöndin. Já, akkurat. Það er mjög máli. Hvernig varst þér hér að standa sig? Hér að standa sig alltaf vel. Hún er glæsileg. En horfður á það? Ég sagti það, ég var á miklu hlaupum þannig á hérna þriðjudagskvöldið. Einatriði sem ég sá var hera. Já, það er bara þannig, sko, það er bara þannig vegna þess að ég var bara svo hlaupum á milli fund á Ísafirði og Bólingavík. Já, ok. Að því við sáum til þess að Guðni Forseti að mætti á samstöðu tónleikana á Systrunum, sko. Akkurat meðan hera var að keppa. Er þetta, mér finnst þetta svolítið hallærislegt, en ég veit að þetta er eitthvað, og þetta er gegn stríði og allt svolítið, en er þetta ekki hera okkar að keppa, viljum við ekki styðja hana? Er þetta eins og þegar Ísland var að keppa núna móti Ísrael bara daginn, þar sem við pökkuðum þeim saman, sem betur fer, þá horfði fólk, á hverju maður ekki horfa á Júrasjón? Ég hef talað fyrir samtalinu, í frekar en almennt bara heldur fyrir sniðgöngu, þá ætla að tala heildina lítið, dæmi sem ég teki í þessu er að sem ég man eftir mér, þá er stöðuð kalla eftir því að við sniðgöngum ólympíuleikana. Það er stöðuð kalla eftir því að við sniðgöngum heimsmeistaramót karla kvenna í knattspyrnu. Ef við hefðum alltaf orðið við því að sniðganga ólympíuleikana, hvort sem þau eru haldin í Bandaríkjónum, Rússlandi, Kína eða Katar, eða hvar sem þau eru haldin, þá væri ekki ólympíuleikar. Ef við værum alltaf við sniðgöngu og heimsmeistarana móti karla kvenna í knattspyrnu, þá væri engin alþjóðleg íþróttamót, bara þau væri ekki til. Akkurat. Og hvar endum við þá? Þá er ekkit eftir annað en að skilmast. Já. Við þetta er ég ákveðin hræddur. Ég skil vel að koma með því að fólk fá upp í kók og geti ekki meir og segja það þurfi að sniðganga. Maður skilur það mjög vel en ég almennt séð er til vil tala fyrir því að reyna samtali eins lengi og mögulegt er. Já. Og samhendu þú átaki, sko ríkja heims og við reynum að fá aðra til liðs við okkur, til dæmis að kalla eftir tafalausu
sko tafaleysi og vopnahléi þar sem stríðsátök eru standa yfir. Mm-hmm. Þannig finnst mér vegum að vinna, það held ég að geti skilað árangri. Já, akkurat. Fylgistu eitthvað með íþróttum eða? Crossfit aðalega Já, Felix mikill í fótbolta áhugamaður okay. Já, já, hann hérna loftið drifnar af húsinu þegar Liverpool að leika sko. Já, það svona, það bara já, það já. Þannig sko hérna, ég svona fylgis með öðru augunu já, ég fylgis alltaf með sko þegar Íslandi kom færa að keppa í handbolta eða fótbolta já, og þá er ég komin á vagnin sko en hann fylgir fylgir öllum leikum í fótbolta sko í Evrópu og í Bretlandi Herri, ég með nokkra spurningar til að kynast þér aðeins já hérna, hvað upp á bíómyndiðin? Brokeback Mountain. Brokeback Mountain. Já. Okay. Hún fjallar einmitt svona sveita, hefði ekki hvað séð hana, sveita. Jú, ég hef ekki, ég hef séð einhverja senur úr henni, já, sko. Já, sveita stráka í Bandaríkjónum, hvernig alltaf séð 5-7 áratug síðustu aldar sem eru reyna að vera þeir sjálfur, sko. Já. Og einstaklega fallega. Stunduðu mög í tjaldi eða ekki? Jú, akkurat, já. Það voru svona fjárhirðar. Uppáhaldsþættir Núna í augnablikinu er það Babylon Berlin Babylon það, Berlin. Er það ekki á Netflix Babylon Berlin eru dásalegin þættir sem þetta eru dýrustu sjónvastættir sem gerðir hafa verið í Þýskalandi okay. Fjalla Berlin í þriðja og byrjun fjórða áratugarins þegar nasistar koma eftir valda okay. Fjalla lífið í Berlin á þessu tíma þetta eru sko skáldsögur eða bækur eða skáldsögar en byggir samt á raunverulegum svona þessum heimi í Berlin 34 ára ég mæli bara endriði með þessu okay, ég þarf að segja því Berlin, hvað er erfiðast sem þú gengið í gegn? Ég held það sé að koma út skápnum það er svona tók mest á yfir ég held að það sé það, en eftir að maður búin yfirstíga það og fari gegnum það, þá getur maður gert allt. Okay. Mesti sigurinn líka kannski? Já, ætli það ekki bara, sko. Mm. Ég hugsa það, já. Ok. Hvað er besta við lífið þitt? Það er börnin og maki. Börnin og maki. En nú tekur það út. Börn, maki. Bannaðar með fjölskyldu, börn og allt þetta. Hvað er þá besta við lífið? Er það þegar þú vagnar einn að kaffibolli eða er það þegar þú startar dísilvelin í landkrúsetnum? veistu hvað það er núna? Hvað er núna? Það er að fara á tánum í útisturtuna sem við erum nýbúin að fá okkur. Á mótnar. Já, ok. Okay. Lapp á tánum og sloppnum í útisturtuna sem við Felix settum upp í februar þessu ári það er bara í februar, já, kom ekki í februar þessu ári það er svona skýli það er svona smá hús þetta er svona smá hús en þetta sko, og ég var nú alltaf á gúmiskónum sko, þangað til fyrir 3-4 vikum þannig ég alpaðist út á tánum sko, út á grasi, við þurfum að lappa yfir grasi til að færa í hana sko, þetta vekum hann sko þetta er sko dásalega tilfinning sko tekur þú kalda eða eitthvað svolítið segja? Ég er í þjálfum, En ég get sagt henni, sko, hliðin á útisturtunni, ennabla kaldur pottur. Já. En sko, ég skal viðurkenna það í augnablikinu, þá látum við meira heitt vatnir enn ég en heldur kald. Já, ok. Við erum rosa mikið. Alltaf sagt, sko, við erum með kalda. Já, við erum rosa mikið í kalda, sko. Já, ok. Við mælum með því, það gerir mikið fyrir mann, sko. Já, en við erum aðeins farnir að fara úr það, við kannski setjum við heitt vatn í hann á kvöldin. Mm-hmm. Já. Svo mótnana þá er þetta orðið svona kannski 11, 12, 13 gráður og þá er gaman að fara svona upp að nafla í hann. Þetta kemur að. Já, þjálfun, þetta er bara þjálfun í svona. Nákvæmlega. Hvað er þinn stæðisti ótti? Mæta slöngu einn út og engi. Já. Ég verð bara svona slöngur. Ég fæ, sko, dóttir mín og barnabörnin, þau gera ekkert skemmtilega heldur fara inn dýragarða, þau fara ekkert skemmtilega heldur en að fara í slöngu húsin í dýragarðanum og ég veit hvað, ég bara fæ líka með að vanlíða tilfinningu að fara inn í slöngu húsin í dýragarðanum. Þú ert ekki að horfa mikið að Snakes on a Plane með Samuel Jackson? Nei, ég bara læt það alveg vera. Sko. Hvað er þitt mesta afrek? Úff, mesta afrek? Ég ætla bara að segja að það er að hafa bara náð að skrifa doktorsritgerð. Mm-hmm. Skrifa doktorsritgerð, já, því það var
ég man bara síðustu tvö árin því ég sat að bókasafninu í London og var að sko klepra þessu slettinu, hvernig það var svo erfitt og mikið sko ég hugsaði, ég vann í 50 mínútur í einu, svo tók ég 10 mínútur pásu og labbaði út á stjætt og alltaf 50 mínútur, 10 mínútur pásu og ég hugsaði alltaf þessu 10 mínútur þessu mun eitthvað tíma að ljúka, því lauk Hvað varstu lengi að gera þetta? Samtals sko í 5 ár en ég tók mig sko 2 ára hlé 5 ár já en sko tek ég rauninni sko þetta var 3 ár já, já. Að því ég tók mig 2 ára hlé því ég kom út af skápnum en þetta var rauninni sko vinnan var 3 ár hvað var ritgerðin ritgerðin fjallaði möguleika smáríkja til áhrifa innan Evrópusambandsins okay. og þá var ég sko til dæmis Benelux löndin Belgíu Holland og Luxemburg og Írland Danmörku já Grikkland og Portugal og byrjaði einmitt á þessum smá ríkja stúdíum mínum og rannsóknum, hvaða aðferðu þau beita, til dæmis með þessari forgangsröðun, heimavinnunni og bandalagamynduninni og bara hvernig þau eiga að fara að þessu. Akkurat. Og bara, þetta hef ég tekið með mér. Já, mér langaði líka að spyrja út í, hefur þú fundið fyrir miklu þakklæti eins og þú talaðir áðan, þú hefur fengið mikið sjálfboðið að hjálpa ykkur, hefur þú fundið fyrir miklu þakklæti í kringum allt framboðið? Já, bara... Það er ótrúlega bara væntum þykju og hlýju og stuðning. Já. Það er bara allstað sem að kemur, það er bara fólk að taka utan mann og gefa manni bara stórt famlag. Ég upplifi mikið að þetta er fólk sem hefur sjálfturt að vega eiga í baráttu fyrir að vera það sjálft og fá að njóta tækifæra sem öðrum er kannski sjálfgefið að hafa fólk sko með fötlun, fólk sem er veikt, fólk sem býr kannski afskekkt skil og hefur ykkur sem tækifæri og við sem búum hér á höfuborgarsvæðinu og en bara líka svo mikla hlýju og mér langar bara að taka sko dæmi í fyrradag þá flög ég á Bíldudal með svona lítilli rellu flugvél frá Norrland er að við þurfum að koma sér fyrst vestur þegar við komum út úr þegar ég kem út úr flugvélinni þá flýttu flugmennirni sig út úr vélinni og báðu mynd og við tókum mynd af okkur og fyrir fram að vélina þá mynduðu báðu flugmennirni svona hjarta með, hérna, með höndunum okay. og settu fyrir sko bara höfum með höndunum fyrir fram að mig myndavélina bara til að sína stuðning já, og ég fann svo vænt um þetta þetta var bara ungir flugmenn sem vildu bara sína bara vænt um þykja og stuðning já, bara einstaklega fallegt sko. Já. Já. Svona lítil atriði já, lítil atriði af því að þetta er búið að vera þetta er alveg búið að vera aldrei svona, já, svona Já, barningur, eða svona röf. Af hverju svona mikið stríð eins og þú sér það á internetinu, stríð á milli svona ultravókslið á móti kannski einhverju svona ég leiði mér að segja gaurum eins og mér að ronna, en svo er líka til gerpiðan úti sem við erum náttúrulega bara viðgöngust ekki. Nei, við viljum bara að fólk taki sko, kunna tala saman. Já. Fattur, það er bara á internetinu, það er stríð á milli vók fólks Og hvað segir maður? Hægri sína? Nei, ég veit ekki hvað það, en, er ekki kallar þetta nasista í dag? Ég veit ekki, það eru svolítið hart orð kannski yfir þetta. Það fer eftir hvað fólk segir eða bara. Þurfum við ekki sem þjóð og einstaklingar að læra að tala saman og það má hafa aðra skoðun en annar svo lengi sem hún er ekki hatursfull? Ég gæti ekki verið meira sammálaðir. Þá langar mig að segir í mjög stuttum máli hvaða aðferðum ég beit upp í Háskóla Íslands. Í 18 ár hef ég beðið nefndum mína að nota ekki tölvur í tímum. Ég kenni yfir lið sko 4 námskeið ári upp í Háskóla og þegar ég byrja á þessu fyrst að hjælti ég er í stúdendabilding og það er alltaf ykkur sem svona mótmæla. Þegar ég segi við nefndum mína ég er löngu hættur að halda standa upp í töflu og fara mig út drátt úr lesefninu. Það bara finnst mér gamaldags kennslu að fyrir. Ég segi við nefndum mína, mér langar að heyra hvað þið hafið að segja lesefnið. Þannig ég segist nota Sókrates aðferðina, það er bara gagnrýna spurningar um viðfóðsefnið og ég vil bara fá samtal og heyra hvað nefndur segja lesefnið. Segið okkur bekknum og ykkar skoðun á lesefninu. Þannig við skiptumst á skoðunum lesefnið, auðvitað stýri ég umræðunum og kemur með ykkur punkt eða vantar upp á, en þetta er bara fórsendur nefndurna sjálf og við ræðum þetta saman til þess að styrkja samtalið. Og ég held sérstaklega tímum þessara deinla á netunu og sérstaklega í þessu
tölvu og netumhverfi, þá hefur þetta samtal inn í kennslustofunni og millið á nemenda aldrei verið mikilvægar. Og það vil ég halda í, þetta góða samtal, því að það skil okkur árangri, því þá getum við tekist á það hvort við eigum að sniðganga eða reyna samtalið áfram. Bara á kurteisins lögum nótum. Nákvæmlega. Og getum bara verið ósamála, leift okkur að vera ósamála, en bara förum við yfir rökin með og á móti. Akkurat. Já. Það einmitt það sem ég finnst svona vera svolítið að eins og bara leiðum að segja bara ungu fólki í dag það ég leiðum að segja vók að það er haunum bara kallað okkur sko kvenhatara og glæpamenn og bara ljótum á þau orðum sem eru ósönn þar sem ég býnu bara með þrem prinsessum og sko hækka rómin en að hækka rómin aldrei eða allt svona en að segja svona á netinu þegar þú ert kannski vók eða nasisti, þú ert bara að skapa hatur. Já. Hatur og stríða á milli einhverja tvo aðila, svo myndu þau hittast í kaffibólla, þá verður þau bara fín. Það er einmitt málið. Mm-hmm. Það verður eitthvað sem nefndi við mig, sko að það sem væri svo mikið vægt, maður ætti aldrei að vera neikvæður á samfélagsmiðlum. Mm-hmm. Já. Því að þú getur sko leftir að segja eitthvað við, bara eins og hérna við tölum saman yfir borðið eitthvað áskipt á skoðunum og það kemur ekkert út sem neikvætt en leiðu þú ferð að segja eitthvað svona gaggrínið á samfélagsmiðlunum þá upplýðir fólk að miklu sterkar af því það fylgir ekki svipriðin það fylgir ekki handapatið eða skilur bara nálgunni og samhengið þannig við eigum bara að temja okkur það bara við erum ekki neikvæð og leiðilega samfélagsmiðlum ég veit að auðvitað að segja þetta en ég meina samt, ég meina dropin hóla steinin og efla þér meira svona samtal sem þið eru nákvæmlega að gera núna Akkurat. Var hérna Frostið góðu nefnandi? Já. Varst að kenna Frosta? Já, hann kenna Frosta. Hann sagði mér ekki að tekja hann á teppið, heyrðu þið það? Nei. hann rifjaði það upp sko Hann sagði það sjálfur. Hann sagði það að þá var ég sko byrjaði að nota Sókratesaðferðina. Vildi bara virka þáttúku nefnda í tímum. Og hann sagði þannig sjálfur frá að mér eru ekki fundins þannig að ég vera alveg nógu vel lesin. Og hann tók ekki sko, minnst að Frosta öllum en tók ekki nógu virkan þátt í tímum. Og ég hefði komið að máli við hann eftir tíma og sagt við hann að ég að hérna vekta aðtekli hvað hann væri hljóður í tími og væri ekki sína kunnáttu sínu lesefninu og ég kvatt hann til þess að vera taka virkari þátt og segja hvað hann fyndist og svo sagði lokin og ég fór bara eftir þínu ráðun og fyrir þetta var ég ævilega þakkláttur ég mann fá eftir Frosta í hérna í tímum þann bara var skemmtilegur tók þátt sko ég mann ekki nákvæmlega eftir þessu en hann var sko reyna að þakka mig fyrir þetta í þættinu sínum fyrir fór til sko að ég hafði sjástæði til þess að mér fannst eitthvað hérna mér fannst varið í drengin og vildi heyra meira frá honum sko þetta held ég sé einmitt hlutverk kennarans og þessar samtalsaðferðar að hvetja menn til þess að segja sína skoðun akkurat það bara gaman að heyra herðu Baldur Takk hérlega fyrir að koma til okkar. Takk ykkur miklu frekar, mikið er gaman að koma til ykkur. Já, magnaði að hlusta þig. Og eina sem við byggjum með þessum þætti, það er ást og friður. Nú erum við að tala saman. Takk sömu leiðis. Takk. Og gangið vel. Gangið vel, Baldur. Takk, Hunnur.